Ini kita kasih umbinya saja. Ini adalah Warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di channel Godeg Adu. Kali ini kita akan membahas tentang mencegah terjadinya ngorok pada ayam di kala musim hujan. Check this out. Ini contohnya rumput teki, kita kasih umbinya saja, kita kasih 3 hari sekali biar gak terlalu panas. Dan ini contohnya rumput teki di alam, bisa di pinggir kolam atau di pinggir sawah. Untuk umur sekitar 2 bulanan kita kasihnya sekitar 1 saja biar gak terlalu panas di badan ayam. Untuk yang dewasa kita kasih 2 biji saja untuk penghangatan di badannya, untuk mencegah terjadinya ngorok di badan ayam itu. Terima kasih ya kepada teman-teman yang sudah menonton channel ini. Semoga bermanfaat info yang kami berikan. Terus saksikan video-video selanjutnya ya. Like dan subscribe channel ini, terus share kepada orang lain supaya info yang kami berikan bermanfaat bagi mereka yang melihat dan mendengarkan. Terima kasih ya karena terus subscribe, dan karena subscribe itu gratis.